ma sa quant'è che lo aspettavi staserata stai in macchina un po' a trenare Nico la devi andare a prendere e allora la guida è un po' più sprintosa un po' più da fighettino un po' più fashion sì ma stai ad esagerare ve dovete conquistare non ve dovete ammazzare la devi conquistare se lavori vedi non correre non fare il coglione e allora poi c'è la cena e c'è la posfera stai andando alla grande smazziti un bicchiere in più del previsto ci può stare ci può stare abbassare le sue difese essere più sicuro di te stesso ma allora non torni in macchina la devi conquistare non la devi ammazzare avete bevuto un po' troppo ci può stare siete euforici e contenti siete giovani e fighissimi aspettavi sto momento da un botto di tempo non dovete ammazzare nessuno non vi dovete ammazzare voi non fate i coglioni e allora una cosa la puoi chiamare come te pare lo puoi chiamare affassinare ma lo puoi pure chiamare autista te porto a casa con l'autista la macchina la lasciamo qua ho ottenuto 20 euro ci tengo a te ci tengo a me e non voglio ammazzare nessuno ci devo andare solo a divertire bella gatta non te voglio ammazzare ti voglio asfaltare tutta più e secondo te sto male Friday night godi te sta vita godi te sta serata ma vedo te divertire non vedo che ti ammazzare secondo te sto male questa cos'è? ah santo stefano anzi oggi è san francesco il santodromo ancora non l'ho trovato i santi stanno in cielo c'è tempo per raggiungerli viva la vita tutta la vita bella per te e auguri a tutti i franceschi del mondo il santodromo ancora non l'ho trovato i santi stanno in cielo